Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Fattarkilla, 5 macór 5 tarík. Zara ulthíse pehle bar. Tóile ICJ r mukabalalla bóliyore Bormar sorkare beci kessú dola goijjé dé, héçe bútore ar kessú midiya ókkole nuksan goijjé dé, híntu yó kessú dola goijjé dé héçe bútore. E macór 23 taríkka ICJ r mazé hámaka Borma sorkarottú asri kenza tula foribó. Fóñti fóñti Ruáingallai ekkán mamala óibar fúanor fóñti fóñti duniyaiye ekkán kessú no kessú goré, ya Allar torfóttu ekkán ó. Ziyán ó yían Allah behétore zane, añára hon báiggoitta né náki obáiggoitta, Allar mazé endila thaimot endila koruna ekkán aníyore diyé goi. Añára ze mousumor mazé kessú age zaibolla kucíc gorí, hárbar endila óile zodde, noóile faní ban uçé, noóile dase e decot honó ekkán agat ó, ya noóile ar dóilla uwánte ekkán kessú goittó saiyé, Sri Lankar mazé girza ekkánor mazé maijjé. Yar baade ekkán kessú goittó saiyé, Netherlandor mosóit ekkánor maijjé. Endila tendila mazé añárar ham hárbar fissé ói zagói, yíane bakiri damaka ya. Koruna biyaram. Tóile añárar koruna biyaram yíanor zoriya duniyar UN or doroza bon. Security Council or doroza bon. ICJ mazé kiyór noór hoódde cis yían añárar riportar ókkole, duniyabi hóbor óla ókkole hóbor giri gorér, ICJ r doroza kúla né náki bon, náki thaimor uore kúle né náki nokúle, tóile onora yíanoré bafi faro. Bormaye tinnán sual goijjé. Ruáinga sual de sairgán. Bormaye yar noiya goríyore tinnán cis ICJ dibolla bóliyore banaiyé. Tinnán. Bormaye banaiyé dé eçé Ruáinga sual hoówan Gambiyar torfótti ICJ mazé Ruáingar dokumentoré nofúron. Ruáingar dokumentoré nofúron, Ruáinga asé dé inoré ijjotot mazé rakón, ar dase jenosaidor world crime nogorón. Toi Ruáinga Bangladecót asé dé inoré loizon. Eilla eilla sairgán fañssán tará ziín sóuban dil hínte sairgán dase ICJ olaye kontrol goijjé. Hé mozin ICJ hoódde yíanottí hókum gorá fodé, yíane amor goré dé. Ziyáne amor goré, híyan kiyór muhtáj noó. Freedom fight. Yían kiyóre bole nogoré, kiyóre dhorai nogoré. Amor di félaiyé, baki gorón nogorón hoódde cis yían nizor hotá. Ze sorkarore hoiyé, hé sorkare goríbo dé. Amor di félaiyé. Ar nogoríyo nofaribó. Héçe lótai afiló gorí nofaribó. Afil hoóde Ingilic hotá. Añárar koume estemal goré beci issá. Afiló gorí nofaribó. Tóile cis iínoré añárar koume bicí folo goríyoré age loizar. Hé hísabor uore Bormá sorkare diyán cis banaiyé. Ekkán korib 896 zon manúic eri diyé dé, cis yíanoré yó añáralla bóliyoré ICJ r riport banaiyé ehón ehón. ICJ mazé riport banaiyé ziyán 896 zon manúic ziyólottu eri diyé dé asé. Arekkán cis, ziyán Mongdor mazé network kúli diyé. 896 zon manúic íin eri diyé dé, 50,000 manúic eri diyé. Óine, paáthor torfótti, decóitta razar torfótti 50,000 manúic eri diyé. Héçe Ruáinga 50,000 asé. Lekin 2,000 manúic nofura, 1,000 manúic uddá nofura, 900 manúic, 900 manúic eri diyé. Allah zaá diyé taá behétor. Híin ICJ r mazé riport dibolla issue banaiyé dé bóle. Aijja hoór midiya ókkole. ICJ r mazé riport dibolla ekkán issue banaiyé dé hoór. Dusra point, Mongdor mazé network ore open gorí diyé. Hóde zeçé niki genocide, world crime, crime against humanity, zeçé insaniyotor nuksan óiye, hé zaga hínot mazé gorídde no né ham en hoóra. Zaga inor modde ham gorídde no né? Network kúli di manúic iyanor maincé aram far. Héçe manúic nai yó, héçe aramor ki? Zaá asé taár manúic nai yó. Dusra, ziyán 800 manúic eri diyé, yián ekkán dhoóñr issue banaiyóre añárar muúntu, duniyar muúntu eri diyé. Lekin duniyaiye hotá bekkín buzí baade yó hítara uldha nohó, tuñí habos gosái diba de híin loibó de. ICJ court or modde uldha nái. Tuáñre fúnaibálla, tuáñr tor decót safai deén hoilé, safai dibálla ze durot hoiyé, durot diyóre agiyé goi, uldha nái. Híin uitará híin modin saiyóre de asé faisala dibo de hotá eddur. Ke tará de beggún zane. Ódde ki, óibo de ki. Hali boón udda no raké, añárar hotár modde hoódde hát boónoré zulúm goríyore aiccí de aññí. Ya hali boón, halini boón hoódde halini boón udda no raké añár koume. Toi duniyar court inor modde giyé de ine hali boón raikké né. Toi ítara no buzíbo né. Tóile 25,000 eri diyé de inti añár koum nocót felaiyé de. Aró bicí ziyólor modde asé. Bicí mari felaiyé de asé. Inor bisarolla. Toi yar baade no, ar de asé network kúli diyé de ekkán dhoóñr issue banaiyóre, lekin eçé network kúli diyé de no diya ki, border gurar mazé ekulté estemal gorí fare network. Border mazé ekulté estemal gorí fare network. Hétolla eçé aiyóre kúli diyé de. Tóile diyan issue óiye. Media ola ókkole ki issue banaiyé yián só. Ziín Bormar media asé, ítara de beggín zane. Manúic hozon moijjé, hozon baiccé. Toi hoóde manúic marar mazé, ei 4 macor mazé manúic maijjé de eçé, ya Moge maijjé, ya noóile Bormaye maijjé, noóile military maijjé, noóile bum fori maijjé, noóile de asé Bormar de asé hóraf bagi fathi zibá asé Mogor, híbaye maijjé. Bormar hóraf bagi fathi zibá asé, híbaye maijjé. Endilla kissú cis de asé, tará bicí hoór. Toi híbaye zodi by chance mareyó, ar itará beggúne mareyó, fottíkanor fisottí ekkán document banaiyé. Mog bagiye lanagri mariyóre, átiyar doóñr gua mariyóre nuksan goijjé de hoói ekkán document banaiyé. Mogoré yó banaiyé yián, musolmanoré yó banaiyé. Lekin musolmane yó hoói fare hone maijjé de yián, musolmanoré Mogó maijjé, Bormar military yó maijjé. Mogoré Mog bagi yó maijjé, Mog bagir ham no goillé Mog bagi no maribó na. Mog bagi yó maijjé, Bormar military yó maijjé. Duni zone maijjé. Tóile hé cis yiánoré gom gorí kéyal gora foré. Hítara report yiáno banaiyóre tuli diyé éçe uore. Hóde report yiáno no zaibó no hoóñti. Uggúa ukiloré fusár goijjé, "Tui ki zanos? Tui ze decólla bála ham gorós de, decór, mani Asrin Kenzar babote hoddúr buzí faros, ICJ r babote ki goijjé?" Ui to hoódde aññí kiccú hoói no fari. Ar ítara cis iín goré de maincóre noiyó hoó. Cis iín goré de maincóre noiyó hoó. No hoóiyoré gorát mazé Bangladecór hoóñtte cóngaramor thaimot maramari óilde Bangladec Pakistan. Hé sular fothó hodún loizaiyóre hoóñtte elbam banailde. Golot, golot óile yó ítara fítinot zaiyóre ódode no hoóiyoré goré. Baki kucíc goró, añárattú aif no faibálla bóliyoré, añárattú hár bokót aif no faa foribó, ar aif no gorá foribó. Ze decót aiccí, hé dec yíanoré izzot gorón, híanor uldha no gorón, nizor decót talac gorón. Fuain aindóre decóre yad gorí don. Nizeu decót zaibálla kucíc gorón. Kemor mazé onaháre moredde manúic bicí asé. Ya racén no der. Hoddin dil. Ehón racén homai félai de, homai félai no deró. Toi héçe kissú zar zar boite tar tattú egana asé. Zeddúr asé eriya. Egana nai de íte ar decót zaibó né. Maincór lesá dóriyoré fólana farar bóle en hoilé zailé zaibó deri. Zeddúr faro eddúr taráre Allar waste modot goró. Ehónor wokto héndilla. Ar endilla ekkán mac Allar mazé musolmanor Islamor dinor mazé, Islamor din ziyán asé, yiánoré gorib gondalla yó mousum banaiyé. Kaferor dinor mazé gorib gondalla mousum nai, kiyá tarár malot zokát nai. Kaferor dinor mazé gorib gondalla mousum nai, tarár malor mazé zakát nai. Añárar Islamor dinor mazé mousum asé, gorib gondallá zakát, gorib gondar mousum ibá. Tuáñr hár hár malor cére cére gorib gondar rizuk goli roiyé. Tuñí konjusai no goijjó, bec zaibói goi. Edún de asé beci behisáf ó noiddo, ze hísafe ma tuáñtte nuksan ói zagói. Allaye hoódde Allar amor mozin do, yar baade gin sadakar bútore sira gorí diba. Allaye bekkúnore de asé ajorottú hom no raibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí decót ó kemot ó lockdown or zoriya bicí zoruri óiye modot. Lekin kiyór honó mikkátti éilla modot aiyér de héndilla nái. Baki ze ziyót asó háibar ódde óile kissú decór maincór uzu soó. Rahámotor mac. Nize no hái ar zonoré dile ebadot bonibó. Assalamu alaikum.